بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani bushuroni kheri, mana nikao ndo mlio harumwa zintsanantsa zahe dunia. Watukufu, rifanya redjei pvanu ridje rirongowe mbapvi uhusu masuala mayili, ikao ngamyaono muhimu hakuu. Ama ledzima ilo ngalidjo baliya masuala mendji. Ndo ukaya watukufu, ngasi pvanu ngamwonao ukaya haina wakati wendji kwatsushindo relewa. Sha ngari aminio ukana haina ndrongoo ikao mndru hazi amini, bon, mndru ushinda hatrene bwana. Wenge sisi ngasi pvanu, hamwe ze sura zahatru niono ukana su shangiriya ye mhuu wahe daula. Sha ngamu amini ukana ribaliya namna indru djina pvasa inu, yokaya ila namna rishangiriyao ye mhuu wahe daula. Sha nge ladhimu tsena rike wandru ukana ridjwangaliya baadhwi ya plasi ikao ngazendo nayi, rezamba ngafikiri ukaya ndo djo badili yentsi. Sha tsi ndo ukana leo ndje nambe ngamshangiriyo mndru, au ngamshangiriyo mhuu wahe daula, ndore makotsi comme ça, yapvo ntsono kangiona maana. Nkado ya pvili ngamdjo ndjia mbapvi harumwa ula binadamu wahatru ikao ngarudjundra harumwa le bangwe linu, nitsange ze fikira zahangu, hama mwana mkomori yadja pvanu urongoa. Watukufu, ngafikiri ukana kakaridja ka wandru wotsanga harumwa yentsi yahatru uhusu masuala madziro, ikao ngadjiriyo wontsi dju ne madhwamana, yapvo ngafikiri uka karina ukana ntsi. Ukana rekada wanu waroha, wadje wandru wadjina, karitsi wandru ukana ritsobwesha, ya hau ritsange fikira, hau rishemeze, yapvo ntsi yahatru kayina ushinda ikao. Bengwa leo ngapvo wandru wareleo nayi, wapvao magozi, sha iyo, heni mndru ngena ze fikira zahe. Ngariwonao ndrongoo zindji ikao ngazidjiro pvanu uhusu plasi zindji zilo harumwa entsi yahatru. Rishiya juzi, mndru wa police municipale yambwa harenge mwana, ende halala naye. Ngambishiyao ukana mndru uwo badala kana yafungwa maha mindji, hada afungwa mezi 6, ndrongoo zindji, ikao ngarisikitihao ukaya yapvo, eka leo karitsurongoa ndrongoo hama ndizo, karitsuandza rihifadhwi wana hatru wadjao, wala sisi karitsuandza ridjihifadhwi. Ukana mimi ngamwamini, ukana bengwa ngami pvanu, ngamwaniyo ye mhuu wahe daula, sha ngamwamini uka eka tsirende nayi, itsidje daraja ukana weyo himiliya Alimamu Azali, yapvo atsifungwa, yapvo ndje, yapvo karina ukana ntsi. Wenge, emadanganya mendji yapvirao, nge ladhimu rirongowe ze madhwamana hatru, lingohi, wele uka kena ukiri rensha harumwa sambla. Ya uka leo rikena mahakama, ridona wandru, oka pvanu ezadjiri juzi zahe mwanamshe watru Samra, ya ukana plasi huziwa nkado ndraru, ila tsi ya Samra bahi. Wandru wendji, ikao ngwao harumwa entsi inu, wala wa midjini wahulu plasi Moroni, ngwadjundra uka ze plasi izo, ndrongoo ndo wahundru zihuzilwa, wani wandru waili waihulu, mabaya na djau ngapvo hata waremwa ni kirizi ha masuala madayano. Na izo piya imana ziredjeyo yapvo, ngaziredjeyo ka emahakama, ndo wafanya zindrongoo izo. Ala kulli hali, nge ladhimu ridje wakati, uka rirongozane. Oka pvanu heni wakati ridjudja pvanu ngarambo, ngarandzo mahakama, ewe ngadjuko badilidje, ne mahakama nga ladhimu riwarongoze. Ketsu ladhimu leo wambe ukana mi ngamshangiriyo Alimamu Azali, yapvo ntsambe mahakama ngendo nayi. Ngamshangiriyo Alimamu Azali, yapvo ntsambe dhwamana fulani ngwendeso nayi. Yapvo, kande namna iyo, naridera rashangiriye ekipu ya mpira, eka ngwarao pvala, reka ngarishindwao, reka ngarishindao, ritsodore makotsi, rerakiyo hata mpira uhise rendzatru. Sha eka ngari aminiyo ukana ngarandzo ribadili, ngarikubaliyo ukana émergence, unu mbadiliho. Sha, iyo kena ukiri émergence, yambe rido irongowa makaulu djao, batsa uka ngarishemezao, ngariwanao wabadilihe ndrongoo. Oka pvanu leo, mndru yarenga ntsi, wola nge ladhimu yasaidilwa no wandru ikao wamzingiza, no wandru ikao wanikwa plasi wazendese. Sha eka leo, ngasi pvanu, karitsuandza rirongowe upande uwu, hau zenyi pande izo. Yapvo watukufu, ngaridjodja pvanu, emwanamshe waho yedjao, hama nde zidjiriyo, mbaba haho yedjao, hula hula hudja hunu, hupviri marunkuni hudja hunu, yao madjangale ikao katsina maana. Uka eya hadja hadja, ndela ho wa Komori dunga ukana, eya lola lola. Bengo hulola mbe mengo mingapvi, sha tsi lola ndzima halola. Wenge narike wandru ukana wakati wa ladhimu rikabili, haila hawa ilo masiwani na zila taabu ikao ngizo omasiwani rike wandru, uka eya stahiki yahundre haki yahe. Ngamwonao ukana ye mbwana inu. Wandru wendji waiwana pvanu, walo na ilimu, walo na namna uka washinde wasaidiye ntsi, wandru wao kwatsutulwa manani. Sha toujours, yapvo ngarangaliyao, wola waye, woyi waye, na pvo ngapvo wandru ko wadjushinda dhwamana fulani, wazibaliye, risaidiye yentsi, wandru wao kwatsuangaliwa. Masuala mada yayo, yo nde yarilazimu wakati rilo nuwo, rike wandru woshemeza, Ya lazimu hundre haki ya hundre, ya lazimu atsi hundre haki ya tsi hundre. Sharti ke pvanu namba mimi tsi vatiri kwa Alimamu Azali, yapvo ngamdjo hiba, mdjo renda nayi, mdjo fendja, ntsi hukumulwa, watukufu, mlo ne mahakama. Nyi wandru ikao msomo dini, ngamdjuwao. Ngamdjuwao ukana mwanadamu ngufo henda dzihwa wa yeshe. Yantsi madjangala yambwawo harumwa eziyo. Sha zindrongo ikao zikantsi, yokana mndru ye ifa ngodo ya hukumulwa hezo ya renda, tsi ba yambwa mndru ya renga dhwamana. Yokana leo rike pvanu wandru wendji harumwa likirizi hasibabu nde mahakama. Na mbadili mbapvi. Pvanu kena sokiri karidje pvanu, haina wakati ritsodo amba ukana ritsodo pvaha handru mafura, nezo zenda nayi. Ritsodo pvaha handru mafura, nezo ndrongo zenda nayi. Narike radhi, ribadili, ndudjo kurenga dhwamana, arenge dhwamana, yeshele Mnyezi Mungu. Bezo plasi ikao, haina mndru urengo plasi yapvo, ngulapvo mswahafu. Yoka, izo nde zaralazimu rimwambiyeni, mweshele ka omswahafu uwo, iyo ngiyo hamba mwimila Mnyezi Mungu, mwamba tsirenge miadi, yaani yo taahudi, harumwa Arabu. Katsirenge miadi, hosoni mwawo Mnyezi Mungu, eke plasi inu ngamdjo ifanya ile ya lazimu. Sheka leo mndru ngodo arenge plasi pvandi, yo rishi yokana, mndru hedwa mahakama, hambwa hahuziwa, hahulumba hindru, halafu embe ndru ila, ipviri ya wandru 10, narike radhi. Narike radhi, reshele Mnyezi Mungu randze ntsi. Baba kena ukiri, ridwamba émergence, na émergence yo umbadiliho wa ndrongo ikao kadjakaya pvo ntsi dju. Yapvo eka leo ngarandzo rambe émergence, yapvo naribadili. Narirentsi, ndrongo zo kana leo, we imi humdjuwa, narirentsi ba we udjuwa Alimamu Azali ngudjo dja pvanu adjade, yapvo kapvatsi mba tabu, narirentsi ba we mndru wa CRC, ngudjo djwende ya hibe, yapvo bahi, narirentsi sisi dzana si maraiya, oka eka riwono mndru yarende nayi, rirentsi wadwe intervenir djirenda mavuka yokana, ye mndru we kadja fanya djau, ye mndru we kadja hiba, ye mndru we kadja babu kartau balibala, na si ngaramba uka karitsina mahakama pvo ntsi dju, yezo ngadjo badilidje. Naripvoswa mahakama wangalie haki ya ila, opvanu ya lazimu wayambe, opvanu ya lazimu ipvehwa. Sheka leo ngaridjao tsena sisi nambo kana mahakama, pvanu mndru ola dhulumiwa, pvanu udja wakati ula uwo uwo, yapvo karu prochain kana mahakama. Wenge zipvirao pvo ntsi dju, ngazipvirao ho dziro, yo nde mana mwona ukana, ngazendo daraja mndru adhulumiwa, ridja Facebook. Na pvanu eni yadja Facebook, wo ngudjo patsa mndru aibu, sha ukatsudja tsahe haki yahe. Wo ngudjo pvanu yadja ambe ke mndru we imi, ye mwidzi, ye mndru ye djau, ye mndru ye djau, yendza, she haki yahahe, yo kena kauparihani ha Facebook pvanu. Wandru wendji wakauyilwa, wakana problème zadja Facebook. Na pvo zinu ngwezo kadja hundra imabadiliho yahazo. Ndo yayilwa adja pvanu ashemeza Facebook yalipvo. Ndo kaye mndru yapatswa aparwa na aibu. Na pvo imana za waswili yapvo nde mahakama. Pvenge mahakama ngamwonao ze ndrongo zinu, wandru watsike hama pvanu zinzipvira mwe ze réseaux sociaux, yaani, yanu madjaya, ba mwono zapvira, yo karika pvanu wandru wambe ntsi nge ndo nayi, ngapvo zitsohenda, na djau, na wandru reshangiriya, mwono zadjiri, mndru wandiso tilwa harumwa ze nyumba, magari yandiso pvisiwa, ye ntsi wahidwa ntsundja mwa msadjadja. Na pvo izo piya ndapvo wandru wa négligé okana, izo ndrongo za Facebook, na mwana ntsi wambe, sha mtsi hetsukana, izo ndrongo za Facebook, ikapvo bahi, izo ngazambwao pvanu Wakomori ngweshiyao. Yapvo ngedjo enda mwendo hata Wakomori wake na mwangalie video yangalwao pvanu. Yende parisa ndru ziyu 10. Hau mdjumwao wa Wakomori wa Ruvu. Yapvo ngamfikiri ukana iyo nde ndrongo ya lazimu mwirentsi. Mwiwono kana iyo ndrongo ya batani baki yo Facebook. Waa. Iyo ngedjo dja daraja dhwamana. Ngodjo dwamba ubalele gari laho, utrilwa mndru nele gari. Yapvo karidja hundra, yapvo karitsu, ani, yapvo karitsulela yentsi, maudu ye dhwamana djuko dja tsena djastahilwa, narike radhi, mrenge laiti harumwa ezapvira, mrenge laiti harumwa ezipvirao, mwangalie ezipvirao Senegali, na imontsi piya bombi hanyo piya, apvaha kapvatsi mndru kiri, apvaha haina mndru yazalwa harumwa ntsi, ulo na pasiporo harumwa entsi ila, nge ladhimu, ani ngwelewo ka nge ladhimu ahundre ze haki zahe. Ila kihale ukana waziri, waziri, ani directeur, directeur, na mwidi waze. Ba iyo ngamwonao kaka si pvanu, e mamufti ngwarongowao, wazee wahatru wa sheo, wo midjini ngwarongowao, nongwa tsunga mwana msebo ntsibanyi wa mizi. Yapvo shila sheo yoka mndru ado kana kilo, yoka mi waziri, mi directeur, tsina urendwa ndrongoo, tsidjona, ze ndrongoo izo mwelewe dingohi, opvanu yentsi yo ndo yareme, be ntsi ngo ndo yareme pvwa dziro. Ngamwonao ka Wakomori ngwadjo pvanu, haudja wetekeleza nauza mapesa, ikao izo mndru adjofanya hazi maha 10, hau maha 20, nge mndru aparise mapesa yayo. Yapvo iyo, kamtsulinda ndrongoo zindji, katsuno kana waro plane zitswa. Kamtsulinda ndrongoo zindji, katsilo kandro atulane mndru. Yapvo isa ngasina mahakama. Karitsi wo karite mvuru baba narilekeze prison iwahwa. Oka prison yo hudja hamri yarenda nayi. Ne karirekebesha, uka mndru atsirende nayi, yapvo karitsina besoin rifanye prison. Yapvo mimi ngamwelewo ukaya, e méthode ya ladhimu sisi wasaya ribali ye hodja rirongowe pvanu, tsi ndo kandjeri pvoso mwana mabolto na be wedja, wedja, yo ketsina maana. Na uwa mdjuku mhutadja maudu. Sha ndo kapvo ritsofikira ndzima, nike harumwa linyi yoka, e mwanadamu ingwandzo haki, pvangu ntsahe haki. Pvatsino katsi pvwashe wo ndrongoze ola dhwamana. Yoka ende namna yona tandi. Yenga ruba kona mahakama madanu dje. Yele uma dhwamana mlona entsi mdjo hisho kana, pvanu mndru fulani e maana yenda arenda na yo djo mndru fulani wa mahakama, e mndru wo mtsu mtu waza barindri. Sha pvo ye mndru wo ngudjo baki yapvo rizishiye rizirenge laha. Yapvo ngarilinda wendji, ngarilinda wadjali maudu. Ye mndru wola ikao, ngamwambao, ngamwishiyao kana, e maana narenda nayi mdjo mndru fulani, ulo mahakama. Yapvo ngamlindo ka ye mndru uwo, hau mimi, ngamdjo pvulwa she itswa. Yapvo ntsi ngedjenda wandru wakana baraka. Narike wandru wapvaha inu, relo ka ye ntsi, pvanu riliyo, ngapvo wambo, raha kapvatsi raisi, ngapvo wambo, ngapvo raisi, ombalibala wo udjundru pvahari pvanu, yapvo nge ladhimu wandru warekebeshe ndrongoo zindji. Haina dhwamana, rirentsi madharau. Rirentsi madharau, yoka mi dhwamana pvo mimi, ngamdjo djo rongowa ninandzao. Rirentsi madharau. Ridjokana ye ntsi apvaha, pvwabadili ha ndrongoo zindji husu wanadamu. Ye Komori ya djana tsi nde Komori ya leo. She Komori ya leo, iyo ngandzo heni mndru djuko ndarenge dhwamana, yake swiri. Yake swiri kamnarenge dhwamana inu, she ika ntsu ishinda ngamdjuso mhono. Salam, zuki wangu ufa kimradabi. Ika ntsu ishinda, ngamdjuso mhono, nirentsi ntrawe. Sha tsi ndo kana rike harumwa dhwamana za kisambla, yokana leo ye sirikali ngedjo saidia wandru, wandru wafanye hazi. Rishinde rikentsi harumwa maha miraru mine, pvatsino kana rundru msaada, woka wala wadjo handza wafanye hazi wanikwa mapesa, wasaidie watiti, wake apvo wadolila, rudosha kanga pvanu wasaidilwa sha wana ndrongoo watiti, watiti. Naritsike harumwa sambla. Narike harumwa ndrongoo za kweli rilekeze ntsi ritawe mashaka. Narike harumwa ndrongoo za kweli ritawe nkodo. Bari wono kana ngamina mwanamo Paramedi Mmadi wabwa KFC. Ngaridjo amba wonde wa mwando, salamu mwanamo Abdillah Athumani. Ikao wonde wa mwando, yambwa hende habwa KFC Komori. Hakaya pvo hata hazingamanyiha. Wola mndru ikao eko ladhimu ye sirikali. Wende amedia sele himi mwango dju, hadwamba ngulindo. Yadjende yatsahe mndru yamsaidie, yamwambe kana, pvanga mna problème, sha ladhimu ke sirikali wende wamwimiliye. E problème ya furende ndri nyaho pvanu ndri nkuu. E problème yadja pvanu djau, ile sirikali wamwavance, ili yarenge wana wararu hazini, apvo hatowa ubure, wandru wangale wasaya, riwono shemedji watru tsoyi wa Shimaore, yalo Mwali, yenda yalekeza dima hama dalila. Ikao haka ushemeza kale twaramo, e sirikali ketsu mtsengelea. Iladhimu lewo ka ngari uloze mashini zinu, ritsahe mndru hama ndola yanikiwazo, mwavance, ba wono udjoze ndrongoo, udjo shinda yafanye dima la kweli. Mumsaidiye namna mikataba yoke kawala havunu tamati shihwi, sha nganyilo pvahanu moshinda mumsaidiye, yende yazihuze, ye sirikali mundre le funvu lahanyu, pvahe, yeye, yahundre le funvu lahahe, ili risahilishe ze ndrongoo. Ili ridjitowe harumwa kirizi, ili ridjitowe harumwa hawa ndziro ya maesha. Yoka ngamwaminu kana, eka leo, wanele Muhamada wanu. Natsamba, mathalani, mndru djazuki wangu mutru Karadjali. Tsimwishiya juzi pvanu, haka urongowa hamba kana pvanu pvahele kiasi ya hadja, harumwa ila namna abwemba hazi yahahe, ani ye hazi ya tsimba, ye hazi yahahe, halemewa, nge ladhimu apvaha yarentsi ezahe. Ile tsoko ladhimu ye sirikali mredjeyi pvala direct eza bari. Yauka, hende hata oneso ke toli yahe kauvudja. Basi pvo ivudjao, hende ambe mwenye nyumba, e mwenye nyumba ngwambo mutru Karadjali ukana, hari yeye nde yalekeze toli, na yeye nde mwenye nyumba, yadjoka maudu ngudjo mtowa, yenike mndru mradjina. Hende hata ngwandzo asharije, wo mwenje, hari pake mwinyi yamtsahe, yamnike la kile. Twabiye kauzo tsi ndjema. Pvanu émergence, inu nge ladhimu ra raisi, ra raiya, risaidiye. Sheka leo ngarandzo rilinde kana, ani, bo Alimamu Azali yayamba, ika hama yende djuko djane émergence wahe she, babu zo ndrabo. Mndru adjirisa mndru nyumba, yafanya uhazi, udjoke mndru uwo, ezo mbo zo ndo yapvo izo ngazo ndo ha mwenje. Ya lazimu ke umhetsize la kile. Ye mdru we ka mathalan wo mwenje wahe uhisa, mumnike. Ani, yende ya charge mwenje ya djudju fanya hazi, maudu yonde mapesa ya uli ya lipve luwaye. Ngodu wa bloqué, maudu ya djambwa kadja shinda ulipve luwaye. Udjombe mdru karadjalinga pvo kadjalipva. E hadjo lipvadje. No hudjo msaidia. Udjo mtamvu, ila hazi yahahe. Pvwalo pva problème mtsanganyanyo waili, mfanye nyumba. Eka ngena problème ya djau, ke pvadzima we naye, ili ila nyumba idjise, ye hazi yahe yendelee, maudu yashinde undrene mapesa ya ulipve. Yo nde mana kaona rentse shiha ya udamba, epvanu leo dje, ribadili namna rwadjina pvaha. He namna ridjika urongoa pvanu, ngaridjo ndo komeya, baadhwi za idara na baadhwi ya madhwamana, eka riwono kaza ndrongoo zo ndo nayi, rizambe ribadili, uka ledji la émergence, unu mbadiliho, unu mbadiliho uwo, kono djo ubadiliha, eka leo karitswambe dhwamana kangwendo so nayi, eka leo karitsuka ushe mahakama ramba ngamwendo nayi, eka leo karitsuka ushe mdru fulani ramba ngaza ndrongoo zo ndo nayi, yapvo émergence kena utsanganya, ngedjo utsanganya, eka leo, ngarongozo madhwamana hatru wakena, warenge laiti ya heza pvira juzi, warenge laiti uka ezidjao karitsuzidjuwa. Ne mwana mkomori hende daraja, yoka nge tayari yaremwa mzinga yafe, no eza hezende. Iwe nge, ridjwandza ripare mahakama hatru, yoka ze amini. Ani, wikao wanga mlapvao, mrenge mswahafu mdru alapva. Na mrentsi ye isimu yoka mudjuwa mdru fulani, udjo ndende yarende nayi, be mdru woyi ye mdru ndasi, ye mdru woyi, ye mdru wa parti CRC, ye mdru woyi, mi humdjuwa, bapvo ngamsakada we mhuu wahe daula msakade ntsi. Na mkeradhi, mwangaliye sharia mwashe hantsi yapvo, mwangaliye wo mswahafu ukao ndo mwarema wo mhono, mhentsi ukana we Yusufu, we Muhamadi, we djau, sheni djo renda nayi, mumnike, yaundreze hukuma zahe, yo djo ladhimu yaundre haki, mumnike za haki zahe. Ili rishinde ravanse dingohi. Ba ngamdjo kana mahakama undo moteri. Ndrongoo zindji kaunga ziredjezo ndrongoo zindji dingoni. Harumwa maesha. Ndo ka mdru nge mhara, ntswenda nambwe maduka inu, bayi baada ntsudjuwa mdru, maudu ne ndo dhulumiwa, tsene tsambe mdru yanibia, sha ula ngudjo amba mudjuwa mdru fulani. Tsiono mdru yaka pvanu juzi pvanu, naka urongowa. Haka pvanu twazibu hata, djatsi pvala taratibu nimdjuwe. Tsuzisa mdru, tsiparisa mdru yo humdjuwa. Tsawe pvala mdru fulani, zibu ya kontoleya pvala, amba fahamu. Bole mana kahude, wala ngena mdru wendji wa sirikali, adu wapvaze nyile. Wala ngena mdru fulani ya mdjuwa wa sirikali. Pvala ngufanywa zila, ba kano paro fungwa. Ngufanywa zila ba ngudjo djo msafihi, ko yo udjuwa mdru fulani. Wenge, eka ko lenga randzo rekebeshe ntsi. Na rirentse suala kami udjuwa mdru fulani. Riamini Mnyezi Mungu randze wa Komori rilekeze ntsi dingoni. Ba entsi lemewa. Ye mhuu wahe daula. Zinu wandru wazambao, zingizo muhimu, uzishiye rahana walo karibu nawe. Zinu rizambao maraya wambao, reka wandru walo contre, reka wandru wandzao ye mhuu wahe daula. Zinu ngizo muhimu uzishiye. Yoka maudu, ndrongoo zindji zidjwambwa pvanu ko kutsuzishiya, wende msirini maudu na rumengo miraru waroho msirini, pvale mano djudjishangiliya, ndapvo ka kutsushiye zo maraya wambao. Sha ngo pariso mdru hau wandru, wandzo wafwariye, hau wandzo plasi, wadjado amba ze ndrongoo ngizo tout va bien, kapvatsi hata problème, alors que pvale maraya ngona foti fulani waziwona wazambao, husu mahakama, husu hazi, husu djau kutsuzishiya, e maraya wende wadore membuda ila harumwa misiri, na mahala, mashuhulini, hudwa na shuhuli inu sha maraya, wandisa horiho, wendisa zila ngazidjao ka, ndezambwao, ikao ngapvo baadhwi ya madhwamana wambo ka zinu ndrongoo laga. Ndrongoo za Facebook, izo katsina maana. Sha eka ngozidungo, peut-être bese udjo shinda udwele ukana, plasi fulani ya mahakama, narunde shawiri. Pvo itsofa mkomori narenge mdjeni. Plasi fulani yokana kadha, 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 wandru kwa babu hao, narirenge mdjeni, rifanye ndrongoo fulani. Yo nde mana ikao, ritsiredjeye zapvira, ritsiredjeye ukana maudu, mdru ngo nde yakaze koti yatsengele mhuu wahe daula, yambe tsunika mdru wendji juzi yaheze voti. Ne mdru wala kana ufayi ye plasi ikao ngo ndo wamnike. Yapvo ngaridjo rake harumwa udziro wa maesha, ye sujet ndiyo uyo uyo. Handza rilekeze ze ndrongoo. Na nde rangaliya feri ikao idjiri juzi Moroni, harumwa eshindo. Yapvo ngapvo wade. Ba ngapvo wade, ela mairie, na baadhwi ya wandru ye COSEP wende watsanganyiha ngwapveyao eshindo. Na rike radhi ba nyi madhwamana, Ikao nganyina ze dhwamana izo, nyi wandru mwaishi Marseille pvanu mwaishi Farantsa. Mdjuwa ukana, kena utosha kamwishiye hari ngapvo uwade mwende mwapve wakati ula uwo. Ile ndrongo ya kwa lazimu ifanywa programme. Ema eheni mdru lo pvalo lo na meza ngupveyo, ngulipvo. Za barini mtsuhantsu kana heni saya shindo. Shidjo hisa, wandru wafanya hazi pvala wenzao. Usiku ula uwo nge lazimu shindo, shipvelwa. Sha tsi ndo kana rishiyo ka ngapvo uwade wa kolera, yapvo ngarudjo rapve, epvo mwapva djana, juzi, rafanya ntsu nne mwatsupveya, pvwatsambala ushamfu yapvo. Wandru warudi waredjei oshindoni, yapvo wade kwedja sa waredjei. Izo ndrongo mzirambuwao. Karika radhi rarantsi urenga plasi, harumwa entsi yahatru inu hodjo renga plasi za kisambla. Radjo kana dhwamana, urengo ndrongo, yanikwa dhwamana ndzima. Mwarantsi ukana leo dhwamana ngudjo nikwa, ngudjo renge dhwamana, na pvala ngena dhwamana hula, na pvala ngena dhwamana hula, ike ngudjo shinda yashere ndrongo hama ndizo. Radjo ka mdru mdzima ngunikwa mahakama, pvo mahakama. Mdru mdzima ngunikiwa, namna kaya nikwa dima, yapvo ilo dima. Mdru mdzima ngunikwa ulozi, wo ulozi bahi. Mdru mdzima ngunikwa djau, emuhwaye daula ufanye muhimu, udjo djuso mdru, harumwa ze idara izo, wezipvira, wetunda, ye mdru wa ipvo yanikwe budget inu hafanya. Ye idara inu ngiyo dje. Eze ndrongo ngazendao dje. Ridjo ndo harakifu rilekeze ntsi. Ba ngamwonao ze ndrongo ze magwizi lo Komori. Yoka apvo ngosho mdru hesha budget. Ikao apvanu nge lazimu e sirikali ngandzo midumu. Mdru arambiwe ndarenge ye budget ila nanike mdru fulani be muhumdjuwa, hau nanrenge budget ila, e midumu inu ngandzo 20, nde nafanye hata, hena mdumu mdzima pvala, badala kawo farali 100, nihule harali 50, nite intérêt yahangu. Umwanadamu mkomo, udjo uka we dhwamana, udjo ka ngodjo hufa, maudu ngondo wakentsi harumwa système hama ndizo, rirenge place za kisambla. Leo tsinikiwe mamwe, hau tsinikiwa, tsinikwa tsidjenda hupvi. Yapvo pvwesha budget yandja pvala ngorambiwa urenge budget ila. Ya ukaya, hunikwa zihwi 20, sha pvo ngofanyo taratibu ezihwi 20 wazirenga zila, ze wadjibu za Wakomori ndo wazifanye hani, ha valeur ya zihwi 5. Ile zihwi 15 urenge. Kamwishele mahaburi, ba mlimendji. Ngamwona wanadamu waremwa ni djuwa hata, wanu ngwatabihao, kapvatsi mba wanu pvopvira, mnantsi mtita madasi. Ba ngaridjo dja pvanu rudamba karitsina petroli. Karitsina dja pva ngapvo ntsi zindji ka ukwatsina petroli. Sha ngwashindo waenshi wao, haulo uadilifu wao. Yoka ngona dima, ngona bahari, ngwashindo wafanya taratibu. Waka madhwamana pvala wadunguze ndrongo zila, waka madhwamana pvala watsaho walazimu wafanye hazi pvala, wafanye mikataba ndo na wandru wadofanya échange, ye ntsi ngeshindo yende. Ngariwonao hama Maurice, ngariwonao hama Seychelles, wala tsi wandru Kongo na gashe na izo. Sha ila taratibu yahao, mwono kana, leo natsoba maladja Dar es Salaam, emabiduni wala. Wala ngamwonao kana, pvanu zinu zamba Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hazifanya rambo karitsonda ze mali. Radja raredjei dingoni pvanu. Pvanu zizifanyiwa neze ntsi majirani hatru. Leo Zanzibar, wala mabiduni, wahadja, warengwa, wadja wakantsi pvala, warengwa mali. Waridi wanikwa plasi wafanya hazi faidishe, hula. Ze mali zila tsena zaridi zafanya yentsi. Maurice na mula zontsi pia izo zidjiri. Pvanu wala makopeo rakandza riyafanye. Sha ndapvo kari hantsu kari hani pvahanu. Wadjo dja pato. Leo dja lisaidie mwana mkomori, lazima lihanyisiwa. Yapvo izo zontsi pia, omoteri nde mahakama. Izo zontsi pia, omoteri, ndala madhwamana, ndo la dhwamana wendeso yentsi. Salam, fundi wangu mtukufu Ahmed Yusuf Mohamed. Amubushiro heri pvanu kao ndo uliyo. Epvenge mimi ngamono kana. Na rentsi wanu dja rela pizana pvanu ba ngapvo point, za lazimu rido zirongowa, rirongoze madhwamana hatru, rirongoze wandru warenge udhwamana, warenge mifano harumwa ze ntsi majirani. Mi ngamono ama esa rudungo dja pvanu rambo kana, pvanu Farantsa, amono ama Farantsa hunu hule, uka ngarengo mifano ya Farantsa, sha karitsurenga mifano ya Seychelles na Maurice, ikao reka wasaidia djana yali swali. Wenge madhwamana hatru, ngamwonao ezidjiriyo, ngamwonao ka ngaridjo Facebook pvanu, mdru yedje idai plasi, yamba hapvohwa. Ngamwonao ka ngaridjo Facebook pvanu, mdru yedje idai mali yahahe, yoka hapvohwa ni mwananya mkomori. Ngamwonao ka ngaridjo Facebook pvanu, ha ndrongo zindji kao, ngazidjo tsindza tumbo na nye maudu. Ngaridjo dja riplane zitswa, na pvo izo pia ngazidjo ka mredjeini. Rishiya djana, ye question ye mwanamshe watru Samra, yoka ngapvo mdzadze watru yaka urongoa pvanu, hamba, Mwanamshe hatru Samra yo udjuwa mndru fulani ukoka umahakama. Na mi ngamwamini ukana, intsi ya Samra bahi, sha wandru wendji wa midjini wakana na huba yo hula plasi Moroni. Wadja waziula, wadja parisa ka ze plasi zila, zihuziwa, ani, zihulo, na wandru wararu wane, wahula ze plasi zila, baadhwi hawo hata krizi, na vese ziwareme. Wo ngwadjundra warumwa ze ntsi zinu, ngwadjundra wo midjini ze Komori. Nezo piya ngaziredjeyo ye mahakama, pvwatsuka ntsi wele ukana pvanu riremo muhono, harumwa mswahafu. Mna ntsi mtiti hama ndoyi, reka leo rikubali riamini, yoka rirumiye sharia, ho amini zila, ani yala malapvo, zila amini kaore zilapva, mna ntsi watru wadjoka tranquille. Kapvatsi yatsu djosiha. Wenge leo, pvo ya leo, tsika undjiya harumwa upande wahe mahakama, nindjiye mbapvi harumwa upande woka wandru wafanye hazi. Yoka, pvanu ye émergence yambwao, leo ridjari wanu wandru wendji wanu mewa, ngasina pula mpula Komori, wandru ngwendo yapvo, mndru ende handziha, mamtsono kana. Ila ngaritsungo djila tsa wakati nda zila hazi za kisambla. Nda zila hazi tsungo fanya kisambla comme ça. Ne djumba lila lihime, wone drapeau ekaziwa, ngapvo mndru yahima pvo mwango djuwa la sécurité, wonu mndru anda hatimizi mvuni, hawala wa Sénégal, hawala wa Égypte, hata umkoba ngupvirwa ndjo dahoni hula, harende hatsahe hazi. Iyo hata mndru kutsoelewa ukana, eba na mdjitabishoni lipve na wili. Nende na ndje pvapva na madabala, harumwa djumba lilo hasambla, na tsahe hazi dahu, e hazi mne, nerenge dahu. Na pvo ngari aminiyo kana leo, ridjo djuwa, ila namna kawa rireme pvondze risaidilwa, ze mali izo zinikiwa wandru wa hazi za kinafsiya. O wandru wao, ndo wadjo ndo rengo wandru wala, kwatsina besoin kana, leo mndru ende, harumwa daho la polo mpula Komori, harumwa mna ntsi mtiti hama ndola, ende yadwa ntsi hara linde hazi, yaparwa nda, hazi ilo nda. Na pvweka mrenge ze mali izo, mdjuwa ka ngamwona umndru ko, yenge no utaalamu wa ulozi, ribuwa, yende ni apvadju ila. Ha, wandru wamsaidiya, ha nvu, ha mali. Yapvo, kapvatsi ulo na besoin arambiye nde Moroni, ndruku balwe CV hende pvala. Eka leo ridjo kana leo riwono e mwananyasi, yadja bwe KFC, ulo pvala foyer de femme pvala. Hasaidilwa. E hazi yahe ngiyo ndjema, yapvo mi ntsina besoin mimi, nibale CV nende, hamwe le daho la polo mpula la Komori, yapvo ngamwendo pvala direct, ukana, wola saidilwa, ili yasaidiye, ye mtiti. Yapvo leo ngamdjo amini ukana, yedjo udja habwa mna ndrongo fulani, ulo Moroni, mndru dja mundru kana djali yabwa, e affaire ya hesalo, ya hesali ila. Yokani mndru kondo pvala, hafanye sport yahe, mndru wa madola saidilwa habwa ya saya. Yapvo wewe, kutsubala CV wende polo mpula sha ngo baliyo, ye CV wende pvala. Pvanu tsi somo ndrongo za sport, yarengwa hazini pvala. Hoka hanikwa mapesa, ila saidiwa watiti. Izo ndizo taratibu za lazimu rifanye. Sha pvo ngamwonao uka rirenge mapesa, rende riwaha nyumba ye namna ila, iharamiya mapesa mendji, ridi rirenge wandru, riwaha ntsi yapvo, ngwalipvwao, neze ndrongo katsuhenda. Yapvo ngarilo hasara. Na rikentsi rirumiye she rumbi shahe ntsi. Rikena mbapvi titi rirumiye rifa izo ntsi piya. Leo ngasina wananyasi. Ngamina mwana hama Mustafa Bakiri Jamali Laili nge pvanu. Wo mndru yako yasoma Egypte. Taratibu. Riaminiyo kana harumwa ze ntsi za shiarabu zilo pvanu, kapvatsi pvanu yapvo yadjo pveha, ke kashindi yafanya hazi. Yalo pvanu, yashemeza, yawana mbwana, yasa Komori, yadunge, yafanye, kapvatsi pvanu pvalo bundjiri yatsundriha. Mndru wa maduwo, yadjudjundro kana pvala katsutulwa manani, wo mndru yasoma. Ridjuwa uka ngapvo wandru warengwa wapveha harumwa ntsi za shiarabu. Ko, kwatsina ula utaalamu wa ushinda, wakentsi wafanye hazi, ndo no warabu, wadjo shinda wadiscute, wangaliye, emba ndrongo djo rifa ihula, waibale wadje mtsi dju, wakedja, ngapvo warengwa wandru ko wasoma shizungu. Wende hula wado fanya tarjama, yoka wado ba dictionnaire pvwa yarongozwa ni mwarabu, yeshelea le suala nge mdjibu, ihonda huna ndao, ngaridjo ulala yapvo. Na pvo ngapvo wasoma ze ndrongo izo, wafanya lugha Arabia, mlo nyina walo yapvo, wandru wao lazimu ke mwapare, mwangaliye ze hazi za walazimu, warenge watru madjoni, wasoma walo yapvo. Na rirentsi otsokada, ye mndru ndo wayi, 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 wayi. Wa utsodo renge nkasi rehuba kufuba dju hatru. Baba karina ushinda ravance, wandru wakana baraka ngamono kana, izo nde ze mada za rilazimu wakati wa mada unu, ridje pvanu, ridjo dja rezamba ili, rishinde rure mabadili wapvo ntsi dju, sha tsi mahiyo na ulahulane, mwanamshe wawe djau, ngamdjo usisa, ngamdjo uparisa, izo zinu wikao ngamdjo ubadili mbarongo pvo ntsi dju, salam. Watukufu, ngamdjo harumwa mada ya pvili, nitimizi pvanu. Watukufu, karitanabahi mbapvi ba ubinadamu watru ngondo nayi. Be ngwa leo, ngapvo wadungo na mastajabu. Yoka eka leo tsi djama ngamrongoo, ngapvo wandru wandzo, hamba pvanu ngami harumwa marhalatil murahaka, ni ama ndo wakati naka maha 14, na ndo ra mpiro mtsanganine lila, ani, ne wana ze nkode, yapvo wanadamu, ngamle roho mbi hama ndiyo, yapvo wanadamu ngwandzo nikono uwengwe waho wakati uwo. Ayi, ipvanu utsoza mwana djana, hudja hunu, hudja huza mwana hu 2007, hau 2008, hondru bac. Mimi mdjomba hahe, ngotsoandza nike maha 14. Ani ndo kana nyile za nkatsa, ndo enda ne la yembe, ndo ko plage, ani apvo ba, ndeheli, ani tsiparo bouger mi bwe. Sha pvo mwana wadja hunu wa mza djana, ya unde bac master, mashallah. Yo nde mana ikao, ze roho mbi rilo nizo, kanu paro shilera avancer. Ngamwonao binadamu rilo nuwo unu. Yoka ngamwonao kapvatsi mdru uriyo, hodja pvanu, mdru adja kaushe mwananya pvanu, comme ça, ya msafihi ndrondrondro, ya zime telefone nde yalale. Na si ngaridjuwa uka kayiri, mdru yarema mdru ube dhwahiri, rahana mdru enda kantsi, yamenya wo mdru, mfano. Pvanu si wasaya ngasi pvanu, Mnyezi Mungu aripve fuba kwa alhamdulillah rabbil alamina, si mdru yela hulwa pvanu hata, shema siwe hidja mi ulala. Ndjaparo kantsi ndo kauha, na pvala ngapvo baridi, ne djundra manga mi na djoto djindji, ani hamba tsi dépenser ha, hamba pvala tsi babaziwa, ani hamba pvala ngamdjikore mwana AVC, ndjaparo. Uka mi tsatsi zoweya. Tsidja mwa ze réseaux zinu, be ngwa mdru amba tsi djindri ni kapvatsi, kaulu, mdru adjo lipve ha pvanu linkome. Alhamdulillah. Mi tsolala. Mimi nle mba hindru nkure nlale. Kedjadjo paro nifanyisa hazi. Hata kaulu pvanu. Basi ngodjo wona wandru, wadjo nono ndziani iho, bo mufure, bo mufure. Wadiwazo ka pvanu mimi déjà pvanu ndrongo pvanu, ngamina wandru wadjeni wendji niwadjuwao. Wandru wendji wasa wandjuwao. Halafu mdru enda kentsi pvala, pvala udjo bwana ola. Ha, na mi uzamba pvanu. Yoka harumwa mafunvu djana, o wakati rilo nuwo unu, eka leo mdru haende mdjini ha mdru, ende yauzise mdru, ba ye mafunvu matsanu ndo wadjo hundra mdru, yare Mnyezi Mungu, yadzihemba pvizambi za mdru, yambe mdru ola yedjau, yedjau. Sha, hainisa wadjo hundra mdjini. Uka pvanu ni mdru andzo amane na mdru apvaha na tsodo mdjini hawo ende uzise. Weka ngona mdru pvanu. Zuki wangu ngo pvanu, Djubalasi ngo pvanu, esa nadjo ndo mdjini pvala ndena huzise, ngamuamini ukana, karidjo rongoza na maudu. Eka ntsu amini nabaki mi nawe, na done zitrendwa zahao, yapvo ngamuamini uka pvo rimana. Yoka nenda pvo, ani, kapvatsi trendwa, hauka uludziro ntsudjo ambwazo, yoka ola yedjau, ola yedjau, ola yedjau. Basi ngapvo mdru enda hata yanuzisa, basi mdru akahama, ndo wakati rado, tazembe shonga, raze djaiva. Makati rado enda re tazembe shonga, rado bale shingo, reheya, bahi re ntiti, re nkuu, sitsofu wa bwata, o mnyembe ula, ani, rupva ze nyile. Basi mdru wenda pvalise mdru ngunuziso, hakapvo hamba hata, hamba hata, wo mdru ndjo kana, esala djo dja pvanu, tsi ndo andzani mwalinye, na be ila namna yahahe, ngamdjo kaa kadjo roho ndani. Kadjo roho ndani, wo ndo binadamu rilo nuwo, kadjadjo roho ndani. Okati oshinda nimreme papazo pvanu, ngamdjo kaa kadjo paro roho ndani. Sha pvo, mi mwananya, si unyanya, wo mdru mdji mdzima mi naye. Batani, la roho mbi, la ndrabo, la mafitsi. Wo ndo binadamu rilo nuwo unu apvasa inu. Ende ngo piscine, hawono mdru, pvala mi mdjuwa, ndo la ndugu, ola djau, ola djau, ola djau, ola djau, ola djau. Hamba hata, namwangaliye, yoka mana raredjei dingoni. Aminu kabe so wakati rilo nuwo ibilisi ngudjo ndja mbepvoni. Yoka ngapvo baadhwi ya wandru ko ngarensho sinao, hata udjo ona ze suraya, hudjo andzo na mbiyo tawe. Ngutsono ka ani hatrende ibilisi ye suraya. Zo twabiya mbi na roho mbi na upeu, ukalizi mwindji, mdru katsondza, na mwende mwangaliye hata, hamwe midji yahatru apvasa inu. Mdru ye hifa. Omdjini hatru, katsi mdru yamba hari hafumwa, katsi mdru yaka mufuti au mdru tsola, basi eka hafu, kapvatsu timiza ndru 20 wenda nolo mdzihe. Mdru tsola ngamba mkoba hendza. Na pvo hale, wetsofa mdru dja ho mdjini, mdru ndo hazina batsi, na udjo hudja pvamba, rifiwa ni mdru mdjini, wandru waka pvala kimdji, wamswaliya, wamtsesha mafira, waka pvala, wadzihe mwanadamu ola, yo ukira tu skula, rwazi ya hazi. Kamdru kende hazini. Izo apva zifu he roho mbili yo. Yo kamdru ngwadjibiwao. Wandru ngwadjibiwao, kamdru esha kamdru fulani hafu. Yoka ngarenshio mwe midji yahatru, roho mbi, ihanyise mabaki ya mama Djaliko. Wandru kapvatsi mdru andzo one mwananya, ngamwona we zadjiri, riwaswili harumwa daraja za zikawani, makaulu, ngawondro hifadha. Renda tawele zira iro rimbohe place. Yo karidwe linda oko wakati udja, sha si ngarondo mbio, ntso udunga pvanu ntso hamba nayi hata, ola ye djau, ola nge hunu nge djau, ola, ani, ntsorenga ze mbi zahaho ne, ntsorenga ze mbi zahangu ne djinika, nerenga ze ndjema zahaho, ne djinika hata usiku hisa. Na si ramba ukana, emdru uswali ze swala zo ntsanu za usiku, eka kantsi hakaliya wandru watsanu, na hipvala ze swala zahahe zila, ngazisongorengwa zinikiwa wala wandru ikao, nde akawale nyama. Sha presque wandru wao, baadhwi ya wandru wao, tsi wandru kozi ngara swala ndro. Presque. Wo tsi wandru kozi ngara swala ndro. Wandru, makhsusu wandru wakodo ntushe mbapvi wao, wadungo djitakaro wandru ndami, tsi wandru wadungo zingara swala ndro. Wata tsomi nikata wobishi. Baadhwi yahao. Apvo narikera adhiri kause. Ze tabu zirunda upvanu amwe mesha hatru. Mdru asani onde taratibu hata sharti dje pvanu dotina na Facebook. Beka mladze mwangaliye. Ena mna renshio pvanu, neke zo ndrongoo za daraja za hadju, yamba leo mdru adarenge place huzu hula, sisi hula finjao. Zo zindrwa djina. Sha pvanu sontsi piya, kapvatsi mdru ulo pvanu ulo mrahafu. Sontsi piya, hayina mdru ngena problème. Wala tsu paranola, wala paranola, wala binadamu hatru, wala finjao. Narunde ze taratibu za upvira, ndo wakana baraka. Narunde taratibu zindrwa djina za upvira. Rihifadhwi malaho yahatru. Ridjo ka pvanu leo ngapvo mwanadamu Kongo djodjo mwambe kaulu pvanu. Yatsife yeye, sha libaliye nusu ya wandru wahe famiyi yahe wafe. Mdzadze wahe yeshe kaulu amadila rindrindre yafe. Owana wahe weshe kaulu amadila warindrindre wafe. Ngapvo ze taratibu. Nasi ngarudjoka emana zadja, zawaswili pvanu, hama nde suala mwando nahamba, ngaziredjwa mwe mahakama, ke mahakama yahatru, ze ndrongoo zahatru, ngwazadilishao, ngapvo ukweli, ngapvo djau. Ngamu amini ukana karidjo ndo waswili pvanu. Narunde taratibu zindrwa djina. Ba ngamdjoke maesha songo. Wanadamu ngwa harumwa problème zindji. Nga mwanadamu ko, leo mdru ndarenge 200 ou 300 ou 1 euro mtsudjuwa. Enafasi uye mbaliliya hata apvo pvanu aliyo katsushinda, ya rafiya hata one mdru ola. Mdru atsora mbio direct adja pvanu ma Facebook, ba, ba, ba. Na pvo ngodjo kana bengwa le udja uzamba, she mapesa kanoro hapvala wakati ula uwo. E apvo mwanadamu hundru indri. E mapesa kudja yahundra, sha pvo hudjidjibili yabe mwananyaho umpvasheo, e mwananyaho haparwa na aibu. Apvo mwana mawo mdziro. Sha ngapvo daraja, ikao, ke mahakama. Wadja kwadja fanya hazi hao, ngendo daraja, hama nde mdzadze hatru ola. Ndrongoo za hize place, yamba hahe huzu, ihuzi wadja ukazo kweli, mana, mdru mdzima nde yarongoa, kazo kweli, yo haki bese, mapesa ngayo mendji. Wakati nguwo mwindji, mdru hazi ngamanyiha, bese ngamzambo pvanu, rike djumwa na mdru, djila mdru mwa Mungu mathalani, sha la na ndrongoo wa kihatru. Mdru kale wo hupara pvala, urenge wola, ufenjau, ani, sontsi piya lengo tsonda ka wo ingu hiyo, pvahongo iyo wola. Wola ngu iyo woyi, pvahongo iyo woyi. Wola djau, ne karibala ndrongoo hama ndizo, zontsi ngo kama djukori ni kama runda ma ze Facebook. Kanga mwonao kana apvaha haya wakati. Nasi wandru ka ngaresheleo, ngaridjuo ka ngaridjo ufa leo, au maudu, au shao. Keradhi, apvanu leo mbepvoni, omdru kana komdjiya, djau bahi. Kapvatsi mdru yaparo lala pvanu yako masimigi comme ça, lazima udjuhe na subuhi, umenyeze ruku zaho, wende wasimbuhe, utabihe, ntsume ngo miraru nge udje ulipvwa. Yapvo honda mbepvoni, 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 kotsi ndo kana ri leo, na mbe bariza ndjema, nindje mbepvoni. Apvo nge ladhimu niwane na subira zindji. Nge ladhimu nisaidiye wandru wendji. Nge ladhimu nifanye ibada nyindji. Nge ladhimu niwane na ndrongoo mbi zindji. Nge ladhimu nife ndjau zindji. Hata zike mafumvu, yokaya ndrwaliye nindje mbepvoni. Apvo iyo sawa, nukana leo, hondja, hoshinda uhundre simigi hunu, yapvo ladhimu ufanye hazi, ufanye mwezi, uhundre simigi ela ladhimu. Yapvo nana mbepvoni, ladhima, ke utabihe, uswali, utabihe, usoni mwe mwananyaho, no yahundre, usubiriye e mwananyaho, uke djau, ufe ndjau, uke djau, hata undjuliye ze ndjema zila. Ukanga pvo hadithi ya Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam ukana, الصبر عند الصدمة الأولى. Yokana, ye subira, inde ndrongoo ya mwando, ya mwanadamu ya ladhimu adukaniyo. Kapvana mdru ngo subira na ndrongoo ndjema. Kuno djo ni hadaye, yoka ulipvwa simigi, Huhulu costume, ngawe bien, harusubiriya, ngosubiriyo nene. Ngodjo subiriya, ha ndrongoo ko ngizo ndziro, usubiriye. Mnyezi Mungu noke mdru we hasubiriya. Sha kapvana mdru ngo subiriya harumwa hawa ndjema, harumwa ndrongoo ndjema, mdru subiriya harumwa taabu, mdru subiriya harumwa udziro. Nge tsikandza nipvire upande uwo nonese, ukana ubinadamu hatru, wakati rilo nuwo unu, nguwo muhi, wandzo wadungane na mdru, hawandzo washiliane na mdru, hawandzo wafanye kontra na mdru, mdru natawe, ndrongoo zo ngamna uzise woyi, ho mdjini hawo, natsahe mdru mo mdjini hawo nimuzise. Leo ngami pvanu ngamrongoo, ngwandzo undjuwe, nandzishiye. Sha utsambe ngondo atsahe mdru fulani, ba à 90%, ye mdru uwo, ngudjo kapvo yadweni, ani, yadweni shaga, hama mdru shango, mdru shango minazi. Ili mana kaswasa kasi makini, ngari amini ye duniya rilo nayo inu apvasa inu, ngari amini ye roho mbi ilo pvanu apvasa inu, ngari amini warongozi fulani we findjao, no mwono, hata ngapvo watao nindja uhima wazinao, yeke tsonesa ukabala imani kantsi, bari mdru ata fulani, hau mdru nguswali, hau djao. Ngeladhimu, handani, handani nde roho ya mwanadamu. Mdru atsikose mwananya, mdru atsimenye mwananya, mdru atsikentsa vumba mwananya nayi. Yoka weni vumba nayi, mi tsudjo vumba nayi. Wamba mi nambi ngawe nambi. Ndo, lo kunu djuka mbaga mravu. Ndo djuko mwaminu kango nde uparisa ndziani, ya wehe ntsi ya menye, mdru hata, kebala yenge mrahafu ba. Yoka wangazidja mbo kana, irewe, etso tseshe irewe. Pvala haina mdru yaheya utsesho mdru. Haina mdru yaheya ukaliyo mdru. Haina mdru yakantsi udeyo mdru. Haina mdru yakantsi utsungo pa mdru no mwe hantsi. Bayi pvala kutsoregeza hahe. Ili yapvunguze, pvo yadjaza za hahe. Yanike mwananya. Sha mwanadamu ulo tranquille. Uamini Mnyezi Mungu na mtrume. Kadjonda ndziani nde ambe djao. Ka ola ye djao. Ola sisi. Ola djao. Halafu ya wana ndziani. Momo mfure. Unafiki. Wanadamu wapve watsodjantsi no unafiki. Wadjantsi kara ula, ulo pvwadzima, zila famiyi za nda, famiyi za nda. Mimi tsudjo kamba kana leo, e mwanamshe wangu Sakina, hadjo kantsi anivumbwe nayi, uka wende famiyi ya kweli. Kadjo kantsi anivumbwe nayi. Leo mdjo kamba kana mwana, e mwana mambaye kudjo kantsi anivumbwe nayi, ndro, ndrabo. Kadjo kantsi anivumbwe nayi, uka wende famiyi hangu ya kweli. Nana wasaya, kwadjo kantsi anivumbwe nayi. Shedjo nivumbwa nayi, ndo landzo afanye semblant. Yoka pvanu we ndami, nde zila ndrabo. Tsi nde heli iyo. Narike radhi reshele Mnyezi Mungu, ridjo kapvanga sa harumwa mwezi kao mwezi unu. Unu yamba mtrume besa hafungu tsu mengo miraru za kamili, unu mwezi kao ngalazimu mdru adjiprépare, ngarendo harumwa Ramadhani, mdru arentsi shibutala, rentsi roho mbi, rentsi upeu, yotsodo kantsi resindihana, na wambilana ndrabo, no tama fitina, no remaza telefoni hula, no amba djau ili rimanise wanu, rimenye wanu komsa. Yo tsi ndjema. Roho mbi za pewu namna iyo. Wanadamu wangu pvanu. No ridjo udjo wapvapvaza pvanu. Ridjo udjo uwamba. Watsina hata urindrindra. Kwadjo shinda rirende hata ndrongo. Sha ngarizambao, wadozishiya. Waelewe ukaya izo wafanyao. Hau izo wambao, ngaziraswiliyo pvanu. Sheleya. Karikara hadhi, ndo kanu baraka. Baba kapvatsi ya safiha. Heni mdru ngena zembi zahahe. Ngarudjulanao ndro. Heni mdru atsuka ketsabe ngudjo dahoni ha mdru. Ngarambuwe hatru. Heni mdru ngudjulo dahoni hahe. Sheleya. Ngarudjo madanganya mendji ya pviro malahoni haho wandru wao. Nasi. Sontsi piya si makosa maruvu. Karidjistehi mo ndziani rendao. Karidjistehi ze telefoni riremao. Babu mea mrongoa ha namna indru djina. Sha ngapvo siku kwentsina urongoa ho dingoni, ngapvo siku mdjo rongoa ho usoni, djeri wone, izo mdru adjuko djafanye. Pvanu heni mdru ngena kanape hunu sheleya, hena mdru ngena télé hunu sheleya. Hena mdru ngena mwenje, kapvatsi duko zima umwenje. Hena mdru ngena salle de bain, hena mdru ngena mshana, hena mdru ngena fuko, hena mdru nguko mo salaire hunu. Ngaridjulanao. Rikana nyumba za toli djana. Ridja hunu apva mkondzo djihadaye. Henye. Yapvo mimi message yo tsiko kabili wandru, iko ngelazimu wadjeleze. Mimi, kapvatsi mdru dja pvanu ntso mdjuwa nifanye commentaire ya ndeye, nikena haja naye. Kamutsi mdru nimdjuwao, yengo mdru tsu dzina, katsu dzina bi. Sha ngamwambo wandru ko, ngwambo nga ngwandjuwa na kamwadjuwo. Yapvo lazima rudwambilane namna iyo kaye, ze message zanga zidjao. Ngazidjao pvanu. No kedja lazimu rike pvanu rudo safilane na, e namna iyo. Napvo eka leo hwende kuo zambo mahala. Kairo dja untsayo nreme mbuda, Hau nireme nkode, rahana namna iyo, yo kailo fumo kali. Yo ngandzo ruwe wandru wafe, roho mbi za namna iyo. Epvo nge narentsi mdru uwo, hau rirentsi wandru wao. Ukapvo déjà mi tsatsi warongowe zazihisa, sha narongowe ho ujimlifu wahatru. Watukufu, iyo nde namna mi niwonao ukana, ye roho mbi, no upeu, ne la namna randzo ridjomowe, ila namna huhususwani mkontsi wahatru, ne la namna kihatru, rizidi hakuu. Na iyo kena ubadili, ngari ngasi pvanu, ngarambo ngarandzo rundre ntsi idjo kana mabadilio, ngarandzo rundre ntsi idjo kana djau, na izo kazina ubadili, eka leo haina mdzima ndasi, hadungwa mwananya ngwandzo amuwe. Watukufu, ngafikiri ko upande uwo, uhisa ngambeho message. Watukufu, pvapvo si wanadamu. Mimi ngami pvanu, mi urongowa pvanu, mi usutane mhuu we daula, be ngwale butsa tsimwambiani ukana nganidungo, sheme fulani. Sha, ngapvo wandru, ko bese ngwandzo wale hitima. Mimi ngami Marseille hunu mi urongowa, harumwa wandru wako sutane mhuu we daula, mi urongowa pvo, e mwana Hassan Gosa Toringe Paris. Mi upvira brevet national. Mi hende harumwa parc yapvo tsentsi kantsi. Mi udjo upvira. Ngamdungo eshambapvi za wandru, wadungo kantsi harumwa emafundo yayo, pvale mdru wola, ngudo rumwa, iye dja pvanu erirenga makaulu. Pvale mdru wola, ngedjao. Kanimbeshone message inu. Ana mtsudjo ndo pvisha ngamdjoke marengo yayo ngamwambao. Eka ngamwonao ke maswilaha. Duka, ribwe umswahafu. Risahili Mnyezi Mungu, apvo namketari nyaru mwambo izo rongo izo. Waka mi pvanu mi tsi mnafiki. Ngami pvanu mi tsi dwerenga ndrongo za wandru. Ntsi pvanu ufanya hazi ya sirikali, yo kandwerenga makaulu hunu nepveha mahala. Leo ngamdjo kanga mwa matelefoni yahangu, leo ngamsutane mhuu we daula djo msutaneo, leo ngamrongo pvanu, dje ze fikira zahangu, hama wandru djina watowe ze fikira zawo, sha mdru atsikentsi ado djigerehere, ye ntsi harumwa problemu, no kantsi ye vure hamba djao. Ba ngamwamini uka kapvatsi mdru mdzima ulo hunu, sutano mhuu we daula, udungwa amba yarenge mirongozi unepvehe Komori. Ntsoamini katanu kwa madi zongo na hadja nizo. Oka mwisha, e sujet nakamba pvanu, yoka ngapvo ndrongo zindji rizambao pvanu, emana zitsubadiliha, ngapvo baadhwi ya madhwamana wahuu wahuu, kwatsu tenir compte za ndrongo zinu, kwatsu zidunga. Ile mana kambia ka e mhuu we daula, wafanye taratibu walo na entsi, wadodunge actualité inu wenshiya, e umwandzo ne tso mwandza, ba bese ngedjo udja na mabadiliho, wontsi dju. Oke, kale ngari négligé okana, ye mdru konge pvanu, ngwambo ndrongo, yapvo ye mdru uwo katsutarishiye, ba narudjo mwiswa heza ndrongo izo. Parce que ngedjo ka ngami pvanu, ngamshemezo mabadiliho, ngamshemezo ka, pvatsike udhulumifu, wontsi dju, leo pvake wandru waishe ndrongo madizo, wambe ketsina muhimu rishe ndrongo madizo. Ye kutsina muhimu ushe ndrongo madizo, na ungodjo kana leo ngamwendo mahakama, nde natsahe, namna ukani hundre haki yahangu, ba tsi hulu place, halafu ye mdru wola, baada ngudjo ka nyinyi ngamnégligé ohula, ngudjo kana, ye mdru yekana hundre haki ba mi udjo mdru woyi. Yapvo, nasi rilapva, rifanya amini, rirengo mswahafu rikazo mhono, ramba ngarirengo place hama ndeyi. Ili, haini mdru djo dja pvanu rirumie sharia sha Mnyezi Mungu. Yapvo ngaridjo djuwa rirenge ndrongo hama ndizo, rambe ngarirumiao sharia sha Mnyezi Mungu. Halafu ndje ndo amba mi udjuwe mdru woyi. Salamu zuku wangu, fundi wangu mtukufu, fundi Mustafa Said Fumbuni. Ndje nambe mi udjuwe mdru woyi yapvo bahi. Nidiwaze zila nalapva, nidiwaze Mnyezi Mungu. Nge, ngamwamini ukana iwandzo mdru, nde kuhamba ze kweli. Karina udjuwa rike pvanu, ribale mwendo, hama ndo mwendo rakanuwo mwandoni. Lazimu rike pvanu, rentsi bêtise, rentsi uplefu sheo, irongoze madhwamana hatru, mahususu ndo wandru kao warenge place ya mahakama, yoka walapvisiwa amini ya ho mswahafu. Wakaza wo mhono, warenge place ya madaula, ike leo djaru ishiya, wana ndrongo wa mafitsi, wadjo usalise mhuu we daula, waredjeze ntsi dingoni, ha mahakama ikao, pvala ndo mwiso. Zibaki na Mnyezi Mungu. Pvala karitsina droit, hudja huni huwa, sha ntsina huwa. Lazimu nupve hamwe mahakama, wende watsahe haki. Watsahe haki, ni undre hangu, undre hangu. Wengi watukufu, djo nde ze mada ikao tsifanya muhimu ndje nizirungue pvanu. Ngamdjo msamihi, ka ngamwono wakati mdru ngwezo ledji, ba mi lazima izo nambao, apvo izo ndrongo nzidjuwao, apvo izo ndrongo ko ngazi maîtriser, ça veut dire, eka leo utsamba ukana mahakama, apvo mdjo ka wandru wendji wadhulumiwao mahakama, djeli uka wako dhulumilwa rangu hale, sha rika mwashemezi ndrwadjina ngarizambao, apvaha zibadili. Eka leo ridja ramba, wandru ngwendo rifanya semblant, uka ngapvo Pôle emploi, alors que Pôle emploi ketsufanya hazi, yapvo izo kweli, izo ndizo rwendao, lazima zibadili. Idjo uka ngwandzo wafanye hazi, yentsi hatru mdjo uka ngapvo wandru walio na mashirika nafsia, wandru waona mwasaidie, ba wandru wadjo usaidia watiti. Sha tsi ndo kana leo udjire hentsi djumba, lido amba inu Pôle emploi, halafu wanadamu wenda pvala wandziha, wehantsi madiplôme hao, wo ngwadjo uka kwano paro paro hazini, engwa paro hazini daho. No mdjo ubaze hazi, ngwandro warengwa hazini. Yapvo ubaze hazi, ndo angalia mndru ulo na mna shirika, ushindo hendelea, mndru ola mumsaidie, eshirika mumsaidia, kapvatsi udjo kana mahutajio, yadja mwoneni, sha ngudjo enda pvala, ende yatse hazi, hama ende lina hamba. Pvandru wasa, tsindjia harumwa zila roho za pewu, ukaya, ngamdjo ka radhi, ba pvanu, emana rongoa makaulu mada yanu, inu handza zanu wozinziziye. Wanadamu nguna roho mbi, wanadamu kwatsandza wabwe matso waone mwananya, wanadamu nguna hanywa zindji, wanadamu ngwambao ndrongo zindji kao kwatsudjua kamba, pvala zinu ngozilanga za sulo wandru. Halafu maudu mndru adjaremwa ya marulwa, adjambe pvala marulwa, alors que izo ndrongo ko heni saya, daima, telefoni, mabisini, malahoni, pia ngwadjumo zamba, hausalisi wanadamu. Ala kulli hali, nasi wanadamu ko, ngaridjofa maudu, wani mndru abale matso avwai, yadjado lila, no djitsoka haka mndru mwema, bo mfure, unafiki. No ngwambo ngwandzo ndjembe woni. Ala kulli hali. Watukufu wa Komori, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.